Le bilan économique de François Hollande sera difficile à défendre pour quiconque portera les couleurs socialistes à la présidentielle française de 2017. Sur le front de l'emploi, tout d'abord, quand François Hollande s'installe à l'Élysée en mai 2012, le taux de chômage est à 9,3% en métropole. Il s'affiche aujourd'hui à 9,7% sous la moyenne de la zone euro, après avoir dépassé les 10% au cours du quinquennat. Les Français n'ont pas pardonné au chef de l'État sa promesse non tenue d'inverser la courbe du chômage d'ici septembre 2013. Autre héritage encombrant, la loi travail imposée par décret est vécue comme une trahison par les syndicats. Sans parler du matraquage fiscal qui a fait de la France le pays le plus taxé de l'Union européenne, avec une charge fiscale évaluée à 47,9% du PIB. Ce sont les ménages qui en ont fait les frais, avec des hausses d'impôts dépassant les 50 milliards d'euros et entamant d'autant leur pouvoir d'achat. Une grave erreur, estiment aujourd'hui la plupart des économistes, même si ces prélèvements ont permis d'assainir les comptes publics. Dans le même temps, les 40 milliards de crédits d'impôt accordés aux entreprises ont divisé l'électorat de gauche, d'autant que les 2,5% de croissance ambitionnés en 2012 pour la fin de mandat n'ont eu de cesse d'être revus à la baisse. Le gouvernement ne table plus que sur 1,4% cette année. Dans une étude publiée ce lundi, l'INSEE enfonce le clou en révélant que la pauvreté et les inégalités ont encore augmenté en France en 2015.